Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты регионалон штабы уӕнгтӕ проект «Карта убитых дорог»-ы фӕлгӕты сбӕрӕг кодтой Дзӕуджыхъӕуы уынгтӕ. Се ргом аздӕхтой цӕрджытӕ цы пырх фӕндӕгтӕй хъаст кӕнынц, уыдонмӕ. Кӕцыдӕр рӕтты домӕнтӕн дзуапп нӕ дӕттынц къахвӕндӕгтӕ дӕр. Ногирскийы уынджы цӕрджытӕ къуыппытӕ-дзыхъхъытӕ фӕндӕгтыл цӕуынӕй бафӕлладысты. Тургеневы уынджы та хъӕугӕ нысӕнттӕ ӕвӕрд нӕй. Горӕты астӕу цӕрджыты риссагдӕр фарстатӕй иу у къахвӕндӕгтӕ. Сывӕллоны коляскӕтимӕ дзы зынтӕй ацӕудзынӕ. Фистӕгцӕуджыты къахвӕндӕгтӕ ӕдзухдӕр домӕнтӕн дзуапп нӕ дӕттынц. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ пырх фӕндӕгты картӕйы ныридӕгӕн фӕнысан кодтой дӕсгай километры. Мах аныхас кодтам цӕрджытимӕ, дуканиты уӕйгӕнджытимӕ. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй нӕм нӕ бӕстӕйы ӕндӕр регионтӕй ссӕуынц уазджытӕ. Уыдон нӕ фӕндӕгтӕй разыйӕ нӕ баззайынц. Уыцы хъуыддаг адӕмӕн зын вӕййы, ӕфсӕрмы фӕкӕнынц. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, канд уазджытӕн нӕ вӕййы зын. Ӕрыгон ныййарӕг йӕ саби уынгмӕ куы ракӕны, уӕд сын ацы фӕндӕгтыл зын цӕуӕн вӕййы. Нӕ басгӕрсты хатдзӕгтӕ арвыстам Дзӕуджыхъӕуы администрацимӕ.